Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 2 Novanm, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, senk zonm sispe dan en ka kot en pti pe plis ki 140 kilo drog kontrole, ki enkli sa ki pe sispekte i eroin e rezin kanabis oubyen asis, in aparet ankour apremidi. Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne in donn son ruling kont kestyon privilez dirizan lopozisyon lo komanter lo bann manm Lasanble Nasyonal ki annan koneksyon drog ki Prezidan Ramkalawan ti fer dan son diskour semenn pase. Ganyan Miss Intercontinental Africa, Kelly Mary Annette, in retourn dan pei apre ki'n fer loner pei dan sa konkour labote ki'n fer Lezip. Bilten an detay, senk zonm sispe dan en ka kot en pti pe plis ki 140 kilo drog kontrole, ki enkli sa ki pe sispekte i eroin e rezin kanabis oubyen asis, in aparet ankour apremidi. Kat parmi sa bann zonm ti ganny arete yer lo de bato lwazir anrezistre isi, sa pandan en patrol routin gard lakot Sesel, e sa lot zonm, li, in ganny arete bomaten. Ankour apremidi, malgre serten ti demande pour ganny large lo kosyon, Sef Ziz Ronnie Govinden in ordonnen ki tou le senk sispe i rimann pour 14 zour. Sa loperasyon kot antou 142.63 kilogram drog kontrole, e ki enkli sa ki sispekte eroin e rezin kanabis, ti ganny sezi, ti enn konzwent ant Lafors Defans Sesel, Biro Anti-Narkotik dan Lapolis, ANB, Sant Nasyonal pour Kordinasyon e Partaz Lenformasyon. Set sispe aze ant 16 a 21 an in ganny arete e pe detenir kot zot ekspekte ganny anmennen ankour demen Merkredi le 3 Novanm, an rezilta en lensidan ki ti pe ganny raporte avek lapolis ver 8h40 yer swar, Kordgard Perseverance. Dan en kominike, lapolis in dir ki en madanm e en zonm ti fizikman ganny atake e blese par en group zenn. Sa de viktim ti ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal. Lapolis i ankor pe rod lezot sispe ki ti enplike dan sa lensidan, antretan ki i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Lapolis in osi fer remarke ki dan sa group zenn, i annan ki ti enplike dan sa premye lensidan mwan pase, kot sa bann zenn ti ganny large lo serten kondisyon. Lapolis in osi raporte ki en madanm 58 an, sorti dan distrik Glacis, in fizikman ganny atake e blese dan son lakaz ozordi bomaten. Sa lensidan ti ganny raporte avek sant komann lapolis ver 11h25 bomaten. En lanket in konmanse dan sa ka, antretan ki lapolis pe lans lapel pour manm piblik pour ede idantifye okenn dimoun ki ti pe akt dan en fason drol dan sa zanmirant, pour kontakte seksyon CID Beau Vallon lo 4 28 80 96 ou laliny konfidansyel 133. Prezidan Wavel Ramkalawan in demann bann dirizan lemonn pour vin ansanm e pran konsiderasyon vilnerabilite bann pti leta zil, pour annan kouraz pour pran bann desizyon riske e determinen e pran aksyon irzan kont sanzman klima. Sa dan zefor pour sov nou planet. Prezidan Ramkalawan in lans sa lapel dan son ladres pandan en rankont o nivo, rankont bann sef deta e sef gouvernman, ki'n fer konman parti some bann dirizan lemonn kot Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima, COP26, ki pe fer Glasgow, Lekos. Prezidan in met lanfaz lo ki mannyer Sesel i vilnerab a lefe sanzman klima. Fellow leaders, from the Seychelles, our message is simple. We have to act immediately. The environment partnership to save our planet must happen here in Glasgow 2021. Let COP26 be the determining point. Let the change be a real one. Let the paradigm shift happen. May the industrialized nations understand that they cannot continue polluting without reserve. May those who exploit without thinking of tomorrow stop. May the corrupt poachers of our planet change their ways. And may we realize that in this battle to save our planet, we are not in the proverbial same boat, but that we are indeed in the same boat, big, small, rich or poor. Our youth and future generations are pleading and counting on us. Our children, babies, and Mother Nature herself are telling us loudly and clearly, no hypocrisy, no make-believe, no empty promises, no hot air. Rather, they want our commitment, steadfastness, and resolve. So from Seychelles, we are doing our best. We are committed, however small we are. Let us not disappoint our youth and the world, but rather, as one human race, let us save our habitat, and by doing so, let us save our planet and ensure the survival of our beautiful Mother Earth. The time to act is yesterday. I thank you. E ver lafen bilten, nou pou pas sa ladres ki Prezidan in fer kot sa rankont o nivo dan kad somi lo sanzman klima, COP 26, ki pe fer Glasgow, Lekos. E dan nouvel enternasyonal, nou pou osi vwar bann lezot devlopman ki pe annan kot sa somi. Lasanble Nasyonal in kontinyen travay apre midi avek selman bann manm LDS apre ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, swivi par lezot manm US, ti kit lasal. Sa ti swiv en lesanz avek Speaker Roger Mancienne anviron 35 minit apre ki sesyon ti'n repran pour apre midi, kot Speaker a plizyer fwa in koup mikro Msye Pillay. Onorab Pillay, ou pe al dan point of order, matter of privilege, kwa. Eskiz mwan, les mwan adres ou en pti pe lo sa pwen. Souvandfwa, ou pe lev matter of privilege, ou pe lev point of order, e souvan i vin bann pwen ki pa avans nou dan nanryen, i vin zis enteripsyon. Prezan, mon le demann ou, mon anvi respekte ou drwa pour koze. E ler ou entervenir, mon anvi konnen ki ou pe al dir en keksoz ki ed mwan run sa Lasanble. Me malerezman, souvandfwa mon dezapwente. Ou konnen ki arive? I en problenm liberalis. Ou akiz nou liberalis? Tro liberal, ou les tou dimoun koze, drwa i ganny abize. E sa i parey pour nou gouvernman. Nou gouvernman i dir tou dimoun i annan drwa koze. Ki nou war lo bor lorloz, en dimoun avek plakar ki dir tir sa boufon State House. Liberalis, si pa ganny respekte, silvouple, Onorab, bon, Onorab Pillay, mon demann ou pour konpran mwan, e si ou entervenir pour ed mwan pour kapab run sa Lasanble byen. Prezan, annou fer parey lalwa i dir, dir mwan brevman ki pwen ou le adres Lasanble lo la. Ou realize pour dir mon'n tenir mwan byen trankil. Mersi. Apre ki ou'n fer ou bann show, ou bann sport ki ou'n fer. OK? Non, non, non. Eskiz mwan, ki sa ki ou'n dir mwan, ki sa ki ou'n dir mwan mon'n fer? Ki mannyer, konman Speaker, mon demann ou laparol, ou pou al eksplik mwan, ou pou denigre mwan, non, non, ou pou denigre. Swa ou dir mwan ki pwen ou le adres lo la, oubyen silvouple, mon pou demann ou kit lasal. Dir mwan ki ou bezwen. Ou ava ale zot tou si ou le. Yeah. Wi? Mwan, mon pe dir ek ou koumsa, ou pou donn mwan respe dan Lasanble, ou pou donn nou respe sa kote latab Lasanble, ou pa le donn nou respe, e nou pa pare pour nou ekout ou konman Speaker, akoz ou klerman bias dan ou desizyon. Ki mannyer konman Speaker, depi bomaten, en Prezidan i ava ensilte Lasanble, ou a les li fer, ler mon koze dan Lasanble, ou a dir ek mwan koumsa pour dir mon pa avans ou. Mon ganny drwa lev mon ledwa pour koze dan Lasanble, e pa ou. E pli boner bomaten dan sesyon, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne ti rezet zafer ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti'n met devan li dan sesyon semenn pase konsernan sa komanter ki Prezidan Ramkalawan ti'n fer lo size bann manm Lasanble Nasyonal ki annan koneksyon drog. Prezidan Ramkalawan ti'n fer en lapel avek okenn manm ki enplike dan bann tel aktivite pour zot arete pandan son diskour ki ti fer dan Lasanble Nasyonal Mardi pase. Msye Pillay ti dir ki komanter Prezidan Ramkalawan, ki in dekrir konman en alegasyon serye, i kont bann lareg Lasanble Nasyonal. Ler i ti donn son ruling, Speaker ti dir ki Standing Orders Lasanble Nasyonal pa fer referans lo sa size ki Msye Pillay ti'n leve. Mon'n osi remark Order 58(5), ki mon krwar i relevan e mon site: "The conduct of the President, Vice President, Speaker, etc., shall not be referred to except upon a motion moved for that purpose." Sa i fer referans avek the conduct of the President. Dan son sans etrwat, conduct i fer referans avek sa ki Prezidan i fer, me dan son sans larz, conduct i osi aplik pour sa ki Prezidan i dir e mannyer i dir li. E sa order i dir nou kler, "The conduct of the President shall not be referred to." An tou ka, sa ki relevan pour mwan la, se ki nou pa la pour nou ziz Prezidan oubyen tir defo dan son statement. Mon pa'n war okenn lot referans dan Standing Order oubyen lot regilasyon ki kontredir sa. Alor, konm napa baz pour mwan konsider ki size ki Leader Lopozisyon in leve, napa okenn komanter oubyen okenn spekilasyon lo statement ki Prezidan i fer. Alor mon ruling se ki mon napa nanryen pour mwan konsider ki en privilez Lasanble in ganny afekte. So eski ou pe dir mwan pour dir a stranger in the house, ki Prezidan i ete sa moman, i ganny drwa fer en statement ki call into question the conduct of en manm Lasanble? Akoz ou pe konmans en move presedans la. En move presedans. E si ou kontinyen ek sa presedans, Mr Speaker, i paret pour dir Legzekitiv napa respe pour Lasanble. E mwan pour mwan, mon pou stand kont sa. Ou'n fini fer point of order? Mon krwar ki ou lenterpretasyon sa order i kler. Ki si ou pe enterpret li pour Prezidan, ou bezwen enterpret li pour manm. Whilst ki mwan mon pa kapab demann en keksoz an relasyon conduct Prezidan, Prezidan osi pa kapab anmenn en charge kont conduct manm Lasanble. Touzour dan sesyon ozordi, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ti donn serten leklersisman an relasyon avek delegasyon Sesel kot some COP 26 lo sanzman klima, swivan en kestyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. I ti eksplike ki dan delegasyon Sesel, anviron 21 dimoun kot sa some, selman set dimoun ki zot fre pe peye anba laliny bidze pour vwayaz aletranze. Larestan i kouver par bann lorganizasyon nasyonal e enternasyonal, tel ki Labank Santral, Commonwealth, UNDP, Lorganizasyon Meteorolozi Enternasyonal. Eski Lasanble i kapab ganny lenformasyon lo konbyen dimoun ki pou dan delegasyon gouvernman ki pe al COP 26, ki zot pozisyon e konbyen sa pou kout pei? Delegasyon Prezidan i konm swivan: Prezidan li menm, Minis Zafer Etranzer, ki'n met en kantite lenerzi pour organiz travay nou delegasyon. Minis Finans, ki'n prepar nou largimantasyon finansyel e ekonomik. E osi Minis responsab pour sanzman klima, Minis Flavien Joubert. Avek Prezidan, i annan son Press Secretary e Sef Protokol State House. Depans pour tiket e lotel sa group dirize par Prezidan i ganny kouver anba laliny bidze Overseas Travel ki administre par State House. En pti presizyon, par kont, pour Minis Flavien Joubert, mazorite fre son deplasman i ganny kouver anba finansman UNDP. Menm laranzman pe ganny fer pour de zofisye dan Departman Sanzman Klima, enn dan Komisyon Lenerzi e enn dan Departman Lekonomi Ble. I reste aprezan en group 10 spesyalis ki sorti dan diferan lazans otonom ouswa endepandan E zot depans i ganny kouver swa par Commonwealth, Labank Santral, Lorganizasyon Meteorolozi Enternasyonal, TNC, The Nature Conservancy, e United Nations Fund for Climate Change. En manm delegasyon pou sorti kot Lanbasad Sesel, Lonn. Dan sa group i osi annan en ansyen minis Seselwa ki annan bokou leksperyans dan negosyasyon bann kestyon lanvironnman, e li osi se en lorganizasyon anvironnmantal enternasyonal ki pe finans son deplasman. Pour rezimen, Mr Speaker, dan sa delegasyon anviron 21 dimoun, zis set dimoun ki zot fre pe ganny peye atraver Consolidated Fund. Pour en levennman sitan enportan, mon trouve ki sa i vreman, vreman rezonnab. I montre ki parey sa Gouvernman in dir e i souvan repete, sak sou ki ganny mete dan nou lanmen pour nou okipe, nou fer li avek bokou prekosyon. Sif depans final pour nou partisipasyon, Mr Speaker, pour nou partisipasyon dan COP26, mon napa sa sif final la konmela. Si Leader Lopozisyon pa satisfe e si i bezwen plis detay, mon pare pour fer li ganny tousala an ekri de ki bann sif final in pare. E dan son dernyen travay ozordi apremidi, dan labsans manm Lopozisyon, bann manm ti aprouv prozedlwa prezante par Minis pour Transpor Anthony Derjacques, ki konpri revizyon dan penalti pour bann lofans anba lalwa trafik. Lasanble in osi aprouv lamannman dan lalwa ki diriz bann lakonpannyen lokal e bann lasosyasyon. Sa bann lamannman pe entrodwir mezir tanporer pour ed lakonpannyen e lasosyasyon fer zot lobligasyon anba lalwa, tel ki prodwir zot rapor anyel e kont odit e fre ki zot pey Rezistrar toulezan, ki zot pa'n kapab fer li pour lannen 2019 e 2020 akoz pandemi COVID-19. Zot pou ganny en amnesti ziska le 31 Zilyet lannen prosenn. Miss Seychelles 2020, Kelly Mary Annette, in dir ki son lavi personnel in kapab zwe en rol pour fer li ranport tit Miss Intercontinental Africa pandan konkour labote Miss Intercontinental ki ti fer Sharm El Sheikh, Lezip, Vandredi pase. Manmzel Annette in dir sa apre son retour dan pei abor en vol Turkish Airlines. I ti ganny akeyir lo son larive lo airport par First Lady Linda Ramkalawan e manm son fanmir. Miss Seychelles 2020, Kelly Mary Annette, ti ganny en lakey salere kot airport apre son partisipasyon dan 45yenm edisyon konkour labote Miss Intercontinental ki ti fer Lezip. Sete First Lady Linda Ramkalawan ki ti akeyir li kot lasal VIP kot airport dan son kapasite konman patronn Maylands Hope Foundation. Osi prezan ti son papa Simon Annette, son frer e de ser. Dan sa konkour labote, Kelly Mary in fer Sesel fyer kot in ranport tit Miss Intercontinental Africa e tit favori parmi medya. I ti sorti katriyenm parmi 79 kontestan. Who is the most successful woman living today and why? Salam alaikum. Shukran, Habiba. I would say the most successful people living, the most successful woman who has lived this earth, for my case, will be my mother. She departed my life when I was 14. She died through cancer. And it's through her life that I'm now able to give to the kids and orphans who doesn't have a mother or father. It's through her life's love and kindness and pure joy that I'm now able to live through her characters and personalities, and I live every day as if it was my last day. It's through her life. Mon ti emosyonnel, petet mon pa'n ganny lo stage, selman andan mon ti emosyonnel. Akoz ler zot in kriy mwan dan top 20, zot in swazir trwa Lafrik avan. Mon ti dernyen pour ganny kriye dan Lafrik. In kriy Sid Afrik, Moris, apre in kriy mwan. E apre ler pou al dan top 5, zot konmans kriy bann gro pei, parey Kanada, Colombia, Mexico. Prezan bann pei ki devlope ekonomikman, bann pei ki toultan fer byen pour pageantry. Prezan dan mon lespri, mon dir kekfwa zot pa pou kriy nou, Sesel i pti. E apre zot kriy mwan, mon like, oh no! Selman mon vreman kontan, vreman, vreman kontan. Konmsi pour debout ek bann lezot fiy ki sorti dan sa bann pei ki vreman renonmen. Me selman, mon konnen zot pa ti konn Sesel avan, me selman la zot konn Sesel, and that is something. Ti tous mwan ler mon ti pe parade lo stage, pour tann dimoun dan lodians pe kriy Sesel, annou ale Sesel, apre ek sa paviyon. Mon mazinen kekfwa si ti napa personn, mon pa ti pou as confident lo stage as much. Apre ki ti ganny kouronnen Miss Seychelles, Kelly Mary ti kree Melen's Hope Foundation an loner son manman pour ranfors e donn sipor emosyonnel e sikolozik bann orfelen e semi-orfelen. I dir etan donnen ki li osi in pas dan sa parkour dan son lavi, sa in kapab ed li pour bouz pli devan dan sa konkour. Annan dimoun i demann mwan petet kwa ki ti mon pwen for dan sa konpetisyon, mon krwar ti mon interview, akoz ti annan bann diferan konpetisyon, ti annan bikini, national costume. Selman mon plito krwar mon interview in ed mwan, ti en closed door, behind closed door, one to one, kot ou ganny sans pour eksplik ziz kekfwa ou zistwar ou lavi. Apre vi ki mwan osi mon zistwar, mon en semi-orphan, mon pe ed bann semi-orphan. Mon mazinen sa osi in impress bann ziz laba, zot in vreman apresye. E menm ler mon koz lo mon karyer ekonomis ki mon atase avek climate change ek lanvironnman ek enfrastriktir kot mon louvraz, in enpresyonn zot. E mon mazinen sa i bann keksoz ki'n, konnen, fer mon outstand dan bann lezot fiy. Kelly Mary, dezyenm kontestan Seselwa ki ranport tit Miss Intercontinental Africa. An 2008, sete Sophia Marie ki ti ranport sa tit. Pour montre rekonesans e lapresyasyon pour travay dir e devouman anver bann travayer lasante, Lazans Swen Lasante, Minister Lasante, swivan pandemi COVID-19, Konsey bann Endou in fer donasyon delikates lafet popiler bann Endou Diwali. Donasyon ti fer kot Trwa Rouz apremidi dan prezans Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, Tyermenn e manm Konsey bann Endou e lezot reprezantan Minister Lasante. Dokter Louange i dir Konsey Endou in touzour pare pour siporte e ankouraz Minister Lasante dan diferan fason. This gesture really shows that the community supports us in that fight against the COVID-19. It also indicates that the community is thinking about us. The community is ready to help us become stronger and so that we can fight this fight together. So nou pou spread sa lanmour across nou healthcare agency, across Minister Lasante, tou nou staff pou kapab apresye sa bann delicacies e osi par fer sa, zot osi zot konnen ki i annan members dan kominote ki pe support zot, ki pe deryer, ki pe mazin zot. E sa i a donn zot en soulazman pour travay en pe pli for. Bann ganyan konpetisyon zarden soutenab kot lakour in ganny zot pri. Plis ki 100 partisipan lo Mahé, Praslin, La Digue ti partisip dan konpetisyon ki ti divize an trwa kategori. Madanm Françoise Hoareau sorti Anse La Mouche ti ganny kategori balkon, kategori pti zarden in al pour madanm Anse Royale, Gisèle Pointe, e kategori gran zarden in osi al pour en lot madanm Anse Royale, Madanm Selina Gabriel. Konman pri, bann partisipan in resevwar pri larzan, trofe kokodmer, bann zouti ki zot kapab servi dan zot zarden e osi bann voucher pour al dan lotel. Sa konpetisyon ti pe egzize ki partisipan ti pe promouvwar serten pratik soutenab ki pou ede amelyor lanvironnman, parey konservasyon delo, servi delo lapli, po e dekorasyon resiklaz, annan zot konpost kot lakour e metod byolozik pour kontrol pes. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti lans lapel avek bann paran pour ankouraz bann zanfan pour pran sa lapros plante kot lakour. Mon ti ava felisit tou dimoun ki la ozordi prezan ki'n ganny en pri, e osi ankouraz bann ki pe swiv pour zot osi ankouraze, letan i annan lot round, partisipe, e dimoun i ava war sa ki zot kapab fer. E pourkwa pa, i annan posibilite pour ou osi ganny ou lavi dan sa bann pti aktivite. Sak lakour i merit annan sa lanbisyon pour li prodwir en pti gin sa ki i manze, en fason ki nou kapab asire ki nou annan ase manze, me osi ki nou konnen egzakteman kote nou manze i sorti. Lot keksoz, lo kote zardinaz, byensir, se en apresyasyon pour nou lanvironnman natirel. Annou aret met sa bann materyo brans dibwa eksetera, ou biyo dibwa, kouver bin lo bor semen. I vilen, i sal, i atir en bann vermin, i atir plis salte. Zot in demontre pour zot kapab fer konpos. Zot in demontre pour zot kapab reservi sa bann keksoz dan zot zarden. Mon krwar i enportan ki nou kapab pas sa mesaz avek nou bann dimoun, montre zot legzanp, e fer sir ki nou aret war sa bann ta salte lo bor semen. Mon'n tann koz lo bann plant natif. Mon asire ki atraver sa legzersis zot in aprann en bon pe lo nou bann plant ki nou annan dan pei. Zot in konpran kwa ki nou annan konman bann diferan legzanp ki ganny servi dan landscaping. E enn bann keksoz ki toultan nou'n ensiste lo la, se ki evantyelman ti a bon nou fer mwens landscaping avek bann plant entrodwir e nou servi bokou plis nou bann plant ki la, natif, e ki annan parmi ki tre, tre enpresyonan letan ganny entegre dan landscaping. E nou ekspekte konn plis lo zarden sa bann ganyan dan enn nou prosen bilten. Dan son sel sesyon an piblik ozordi, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in ekout temwen Maryvonne Mangou par Skype depi Itali. Madanm Mangou ti rakonte kwa ki i konnen dan lanmor Allen Rangasamy e en ka ki frer Allen, Jimmy Rangasamy, ti'n anmenn devan TRNUC. TRNUC in fer son bann sesyon ozordi avek senk komisyoner, sa apre ki Lasanble Nasyonal ti aprouv lamannman dan lalwa TRNUC pour sa komisyon annan senk komisyoner olye set. E sa apre ki de komisyoner ti demisyonnen resaman. Ler Lasanble ti aprouv sa prozedlwa Merkredi, Prezidan Ramkalawan pa ti dan pei. Tou bann sesyon bomaten ti an prive, eksepte en apremidi ki ti an piblik, kot temwen Maryvonne Mangou ti rakonte kwa ki i ti konnen dan lanmor Allen Rangasamy. Madanm Mangou in dir ki solda ti vin kot lakaz kot i ti pe reste avek Allen ek son fanmir aswar le 17 Out 1982. Allen ti koz avek sa bann solda e apre dir avek Maryvonne ki i ti bezwen ale akoz larme ti'n apel li. Son granmaten apre, nou tann lo radyo ki in ariv rebelyon e ke tou dimoun i bezwen reste se li akoz zot ti'n met en curfew. En pe pli tar, de solda i pas kot son lakaz e i dir ek son manman ki Allen in ganny dimal, in ganny tape dan son lazanm e zot in anmenn li lopital. Son lannmen, nou tann lo radyo ki dimoun i kapab sirkile. Madanm Mangou i dir ki li, son manman ek papa ti al lopital e trouv Allen dan ICU. Ler nou de ners nou gete, ners i tir tapi, mon vwar ki Allen in bann li, par la son bann i pas anba son lebra, par lao son tete, epi in bann tou son alantour. Ki savedir sa bal in tap li ant son zepol ek son tete kote gos. Akoz kot son tete pa ti'n bannen, bann ti pas par lao. Ners i dir mwan, aswar zot in oper li, zot in retir sa bal, zot in menm met en tib pour tir disan pangar i senny anndan. Madanm Mangou ti azoute ki son manman ti koz avek Allen pour demann li lekel ki ti'n tir fizi lo li, me ki son manman ti dir li, Madanm Mangou, ki i pou dir li sa lenformasyon ler zot retourn kot lakaz. Allen ti mor dan ICU le 20 Out 1982. Son lannmen bomaten, ler mon leve, mon manman i dir mwan, Allen in dir mwan lekel ki'n tap li. I sa non ki mon'n ekrir, mon'n rezerv sa konman en secret. Mon pa'n kapab rakont personn akoz sa bann letan ou pa ti kapab zis koze. Mwan ek mon manman, nou'n kit sa pour nou ziska ozordi. Sesyon piblik TRNUC demen pour 3 zer apremidi. E parey nou ti anonse pli boner, nou pou aprezan pas sa ladres ki Prezidan Ramkalawan in fer kot sa rankont o nivo dan kad some lo sanzman klima, COP26, ki pe fer Glasgow, Lekos. Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen. I stand before you, fellow leaders of our nations, thus of our planet, neither as a scientist nor as an environmental expert, but as a citizen of our beautiful planet, and more specifically as an island boy facing reality. What I experience in my beautiful islands that most visitors describe as paradise is the destruction of our environment and livelihood. This, I am sure, is what we all see in the various parts of the world we come from, be it flooding, forest fires, extreme temperatures, delayed rainy seasons, coastal erosion, destruction of wildlife, fewer and smaller fish, and many more. These, unfortunately, are all part of the destruction process of planet Earth and the self-imposed eventual extinction of the planet's most intelligent species, the human being. Some of the questions that our young people are asking us, and which should touch our conscience as guardians of this oxygen-blessed planet, are: Leaders, when are you going to shift from words to action? When are you going to stop making empty promises? When are you going to start taking us and our future seriously? When are you going to show that you actually care? These are damning questions that will confirm our legacy. Forget about mammoth achievements. For one second, we must all look at the mandate bestowed on us and allow our decisions to surpass political considerations and repose on only one agenda: the survival of our planet. Our people want a better life, and this starts by being alive. Seychelles is a victim. So are other small island developing states. We suffer the effects and consequences of industrialization and climate change. We are already gasping for survival. When I hear the expression "rise in sea level," I am scared because it brings home the awareness that my country's granitic islands will lose all the economic activities happening around the coast. And I also realize that the beautiful archipelago of 115 islands that we are today may be reduced to less than 50 as our coral islands disappear, including the Aldabra Atoll, our gift to humanity. Fellow leaders, from the Seychelles, our message is simple. We have to act immediately. The Environment Partnership to save our planet must happen here in Glasgow 2021. Let COP26 be the determining point. Let the change be a real one. Let the paradigm shift happen. May the industrialized nations understand that they cannot continue polluting without reserve. May those who exploit without thinking of tomorrow stop. May the corrupt poachers of our planet change their ways. And may we realize that in this battle to save our planet, we are not in the proverbial same boat, but that we are indeed in the same boat, big, small, rich or poor. The disaster experienced by COVID-19 will be seen as but a breeze. For COVID, the world came together and developed the vaccine. For the protection of our planet, the only vaccine is our sincere commitment and concrete actions. In other words, we have to be honest and action-oriented. I plead with the rich nations to look at the less fortunate ones as equal partners. Can we agree, for example, to put an end to the expression "high income earning" in order to accept a vulnerability index whereby we will not be measured according to the sacrifice, the hard work, planning, and devotion to serve our people, but rather on how vulnerable we actually are? Seychelles is considered high income, but overnight it lost 75% of its tourism industry due to COVID-19, and the world stopped for my people. This is vulnerability. Can we, the ones who are less responsible for the planet's destruction, but who, on the contrary, are doing our utmost, like preserving our limited landmass or EEZ, be helped generously when we are protecting our coastlines, preserving our disappearing islands, managing seagrass meadows larger than Switzerland, or fighting IUU fishing activities. Our message is, we cannot do it with our limited resources. We need your contribution. We have one mission today, Mr. President, and that is to save our planet. In order to accomplish the task, we have to come together and act immediately. The partnership is for yesterday. Tomorrow is not an option, for it will be too late. The African proverb resonates loudly in my head. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. But today at COP26, my ancestors from Africa are asking me to tweak this proverb. If you want to destroy the planet quickly, go alone. If you want to save the planet, let us do it together. Our youth and future generations are pleading and counting on us. Our children, babies, and Mother Nature herself are telling us loudly and clearly, no hypocrisy, no make-believe, no empty promises, no hot air. Rather, they want our commitment, steadfastness, and resolve. So from Seychelles, we are doing our best. We are committed, however small we are. Let us not disappoint our youth and the world, but rather, as one human race, let us save our habitat, and by doing so, let us save our planet and ensure the survival of our beautiful Mother Earth. The time to act is yesterday. I thank you. Ebyen vwala, se avek diskour Prezidan kot some COP26 ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.